Ase amarieta inche Nsakari Mose, aka Endoraneri korwa Nyamira. Bono iga etwataka gokwana iga ng'a omonto nare namache koigwa ng'a Charles Ongoto gose nkiang'o, na omong'ina onde iga iga osire rigokania kominyoka iga aria achie gosiberia Ruto chianga. Intwe abanto baria bachiete rogoro enga abanto baraiche mwane iga aria toragere nabarabwo. Agenda ya Nyamira tari ero nkobarangereria gochia mwane. Gladys Wanga maate iga iga omomura oyo kobatirimboka gochia maate bagatirimbokia ebinto gochia oo. Chipirioni chie chibese chiachire gochia maate aa. Omomura oyo oroche maate aa, ebinto abeire okoegwa kera eserekari, tana goiki kende iga iga, atebe ng'a kero kende ngiatabokana gusii iga iga. Mpaka nonya ne riraba riaminto rimotarerete mogongo, riamobogoiri, riabekeire omongwana oyo oito riroba mogombe mogongo echao mpaka chianga chiabutokire. Bono iga abanyamira, etotagete goteba iga, omosacha tobwate Kenya, tari ng'a nyamira, Kenya. Oitabire nebisaku bionsi, iga akorokwa Fred Okeng'o Matiang'i. Lakini omomura oyo togotebiwa ng'a Kasongo, Kasongo oyo, ee Kasongo gwan! Kasongo gwan! Inkonyore enchera mose ekero togochi kogenda gochi motwe igaa, gokondiba ekero togoetia omomura oyo Fred Okeng'o Matiang'i, tokomoira State House. Nyundo! Eh, Matiang'i wapi? Matiang'i wapi? Kasongo wapi? Sigoi. Kasongo sigoi, lazima uende nyumbani. Ase amarieta na Ezekiel Ondieki korwa Bogetutu Masaba. Abanto baito mbechorete buna nabarai kogenda ase State House. Actually tari barai baito otatiga mbari bachiete kwoyia endagera eria omosike William Ruto akoimokia na egekabu ona kobatweka. Igo twanyorete bakorwana boka nchera ng'a abande mbaetwe ikomi abande o ishirini aba boka ebasireranetie. Tware goteba ng'a intwe buna abanyamira Ntwatomete barai baito, nonya nekero mwarigerereti, barai baito mbachieti oo. Omoisimigwa Ruto onchakire gotoa chipromise fake, oteba mara epaara korwa kiendege mpaka Keumbu, oteba korwa mote momwamu mpaka ng'enyi. Omoisimigwa atatetumete ng'a tutatengeneza tutafanya mpaka ririri. Nyamira togoteba ng'a tumechoka namang'ana a fake promises. Igo toroche ase omosimi bw'okorokwa Fred Okeng'o Matiang'i. Naki abanyamira mogoteba? Matiang'i arari? Matiang'i arari? Omosacha Matiang'i. Justin Mogusu Ondieki, nkaegera iga iga Kimera Ward. Igo nkoreng'ana koreng'ana etare eye iga abagusii baye abanto baito babwate gochia State House, rituko ria Friday. Etari eye iga eyarenge eya kibinafsi, according na amaoni yaito intwe buna abanainchi iga iga togoteba ng'a ubinafsi babwate kogenda State House iga aria, kende nkeiyo batoreterete nonye ne rituko nonye ne nonye ndimo. Amaoni ane koreng'ana na omorai William Samoei Ruto, ebinto akona gotoa iga iga chipromises chia oborimo chionsi pi, naende bono rituko ria rero ntagete komotebia iga maiso marore. Totari ko ntori kong'ainana, ebinto egetii kianda iga atotebetie ng'a nkobeka are, Nyamira tana kobeka, Sironga iga aria egoteba nkobekerwa tore game park, tana kobeka, epaara eye ya kochaka kemera iga iga kogenda kiendege gochia moino atong'ainete, twana korora. Ebinto ebi akona kobeka iga chipromise chia oborimo, gochakera rero intwe totaete komotebia iga, omorai oito tobwate korwa Nyamira naende Gusii yonsi pi. Nonya baria bachiete State House, omorai oito tobwate Fred Okengo Matiang'i. Naende nigo togoteba iga, omorai oyo iga iga are one term. Bono iga tiga amanye ng'a one term. Kende nkeiyo toranyare koba togokwana naende korwa iga iga. Gusii engima baria bachiete ororo na endagera bachiete koria ororo. Mbuya mono. I want to say Matiang'i Tosha. Matiang'i tosha. I want to give 3 points of life. 1. Charles Areba Ondicho, a bar in Kemera. I want to say, we here at Kisii, we want Fred Matiang'i. Ruto. must go. Go home one term, one term to Sogoi. Na rest in peace. Kwana erieta ase amarieta ngoroku gwekera ebondari togoteba iga korwa kemera ward iga ase tore bono. Omopresident nakorete buya lakini baria bachiete oo, ebachiete kwa niaba ye chinda chiabo. Mokenya okagwaera tari ochiete oo achie koreta amaoni aito. Intwe buna ase eniaba yaito tobwate omopresident oito okorokwa gwe okorokwa Fred Matiang'i eh, nere tokoa chikura 2027 kebe nkeba oyo oroo tiga amanye ng'a one term eh, eh, igo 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 na. Egento ngokumia abana baminto Kenya engima igaa. Chiira chindoto chia mogaso igoro inche timanyeti omonto ogotaara gakorota. Chiira torierete ng'a epaara egochia moino iga iga gochia gachuba, ng'a nkobekwa ere erami. Kayio achete akayebeka erami onya goicha aye tarayeike. Abanto aba mosunanete buna amagecha, mbari komotebia kende. Industrial areas iga iga Nyamira iga iga Sironga iga iga Industrial Park. Aiga sironga, ebiragita noo bimenyete esike ime, ntomaete gose industrial park eyio nesike ime bakoroseria abanto chinyomba, gento nkeiyo toroche. Euniversity batong'ainete igaa, egetii ki'endege baruseti igaa bagakeira gose wapi gochia wapi, kende nkeiyo. Maate iga aria ebinto mose gochia maate iga ase obo Gladys Wanga. Ebinto bikori na ebinto biogokumia, omogera oyo Iga agotoonia otoriereire kera ase lakini this time broka ntotegeti omonto tokogenda nere Fred Okeng'u Matiang'i iga ase obweng'e kento nkeiyo Kasongo abeire ogokora epara arierete abanto korwa motemo mwamu gochia manga iga aria kende nkeiyo ase obweng'e Ruto chibesa echi gwatoura korwa NHIF okachira okaira amarieta ase akaora moino igaa. Chia abanto bana koring'ora-ng'ora ase engencho mbarwara, tiga baragere. Ase amarieta inche nkorokwa Vincent Nyangoya, omwana boda boda korwa Kemera iga iga. Inche nkounga omwana president yaito ya Kenya egasi yaye mbuya ere. Kulingana na amaoni ane barierete Nairobi, mbuya akorete, tari gotoimokia twensi atoire oo. Mi namounga mokono ase epaara narosetie emerero oretire ebinyoro, inche ayio naro amaoni ane omorai mbuya are. Ase amarieta inche nkorokwa Vincent Nyangoya, omwana boda boda korwa Kemera iga iga. Inche nkounga omwana president yaito ya Kenya egasi yaye mbuya ere. Kulingana na amaoni ane barierete Nairobi, mbuya akorete, tari gotoimokia twensi atoire oo. Mi namounga mokono ase epaara narosetie emerero oretire ebinyoro, inche ayio naro amaoni ane omorai mbuya are.